Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Badaay barriinan kaxissah tantu bukuilaynaan kil nagassiini. Daawkunitu fimsinayti leennu daagi masxasa. Doolat abba Ismaacil Cumar Gelle ke cundaaniiti fanalla kaadu dawaa kinni tekkeh tanim. Falastiin wagittah tanimi kiitawaay kaadu galli maruyu Falastiin abba kinni iyeheheyanim. Daaguk adda fakootuy arasih daagu. Doolat abba Ismaacil Cumar Gelle nahar 3 cundaaniitallihi dawa walal kinni yelleh yanim. Tama angaaraw elle yekkim kornish madab kinnihi toodagi hadda fakood nagay badda calukneh abtuh tabar takkel gumcati Yusuf kinni yinah tanimi yi gumcati cundaaniiti maggo issirhehi fiirkeenih yanin issir kaaduna tubbaritto fayata tubbaritto waktah yan xaagiti. Yaya siya wala mango issir kinni heeni yanimi cundaaniiti dayo siyamil kaaduna xukuumad socodsiini dhabna gaxise baaro habba leseleni baaro habba kinni keeni gaxise tanima nahar sissir heh yan sacla Gabuuti gaamicatala cundaaneeta ka faranah yanin filyeerata ruube waanam ke cundaaneeti elle faranal iskool beyu elle duude waayan migdite araxataayi heeni an elle koorsaanan faddiintanna ke master fadheenik wala iskool biso elle biyaanamala ken iskoolu dudda elle haytanala keenihi araxatahaanan faddiintah tammala kinni essireh yanim too essireh gaxsa fayata tubbaritto malakah yana Nabil Maxamed Axmed kinni tokkelkah gaxisemi yi isuk tokkelkah iyenah Gabuuti gaamicata edde sukti fadhaku fayateh tuh asaakuna siiniya bisoh iyeli tambulle iye isinna abteenih tanina barittol. Tonna kaaduna cundaaneetaya edde baritak yanihiya addah raddeeni arxuku afah yabceeni daflihi gaamicat bartah yan cundaaneeta kinni afo filla tanin tambullemi ye toh maxat tabbiremi cundaaneetaha wadir saami gaamicat gaxoonuhu keenih faddiintan keenih kaha xiwaana maxaa kinni iyem. Toh kah kinnimi nekkalaha tan baadhoodha dadaltehiya liise ke yabceh yan cundaaneeta inkih ma biyaana ye tonnah kaaduna masalaha Faransaawi doolat kinni dhageh yanima fayata tubbaritto malaka ye tokkel baritto wagittamal cundaaneeti dudda kaha sinni baritto abana wacdina ken nootu gedhaak lakala gersi ke ken ruube waanamba kinni warseh yanima tootiya kaaduna awaya abanah yanina biyaanah yanina nootata kaaduna cundaaneeti baritto bisoh elle beyu duude wahyana filière le biyah yana raxala filière forcé maya usun fadhe wahyanin filière ke ruubaanama fayata tubbaritto wazaarata tamaate makke waytam kinni tubbaritto wazaarata fayata tubbaritto malak tokkelka siisem. Tonna kaaduna fayata tubbaritto wazaarata mango saami kinni gaamicat cundaaneeta yaxeeni yaninimi asakah nargena gaamicat inkikketa miyaada ya farakka elleyeh aysuk elleyeseh yana raxala cundaaneeti mango nasiibleh usunu baritto kak duudoonu dhacaananke usun liiseka luk yabceenih yanina saamika gedhaaka keeni hanama kinni fayata tubbaritto malaka warseh yanim. Manguku kinni liiseka cundaaneeti yabcemi to urunkih biyaanah yanin wacdina ken nootat ke usun baaheenimika gedhaaka kinni baritto keeni takkemi kullinum le daragaatal biyaana kullinum farah yan daragaatay usuk elleyayseh yaninna kinni keenik elle bixsaanah iyem tokkel uska beh yayaabal. Yaye gumcati urihi cundaaniita ke doolat abbaay xukuumad fanata tekkeh tan dawa walal kinnihi yinammiha kaaduna mirrayti xaagit ke aniksitte xaagit xelta issirelleheeni. Yaye nammiha toh eddala tokkeli mangom kinni awaya baadho habbalaha yeeni yan essiriki teena kinnuku baabuura dagiina kinni nabama warsaanah yaninimi too baabuura dagiinaka maxah doolata ayyuntaha doolat baabuuray laqco dagom elle beyoonu dhacaananke ayyunta tay foof wayta araxat mahaana iyanam kinni baadho habbak essir xeltamalka lehemi nammiha toh essir tugaxtiki aneksitteya kulli xaafatiha addal sukte ayyunta ke doolat fanat xaagida bixisak sukte tonnah kaaduna mango gedhoh tanna taama abak sukte doolat xaagida kaaduna dhayikkeka kataatak sukte tan aneksitte away sukte tanihi maxah katte toodu ye wadir maxah ay cusbuse waana taama elle abe waana bixsakak cidmise waana kinni tokkel heh yana essir cundaaneeti baadho habbal heeni yaninimi baadho habba isiile cadhakto essiri gaxsaka asaakuna mango baabuura kinni tanin warsemi tonnah kaaduna ayyunti biyah yana baabuuraya khayraati edde gonnisa Usunnu taamah eddeyanini katlah eddeyanin baabuura ki bukkoh tanim kinni warsemiy too baabuura ya taamittah iyya wadirih doolat baabuura amol keenik hayya ya dagoolak cuh hayyahan wacdina manninnalla woo taamittah yammara ayfoofelo woo taamittah yammara katla dibir yakkeeninke keen taamat keenik boodaanamat yamaaten takkeh kinni tokkel baaco habbayyem. Aneksi tugaxtiki dayyisaakkuuna fakkiime leha cusbuseloono too taama kaaduuna anek cizbittek fooxaktanih tanna socolti abele kinniyyemi tootiya UMP cizbi socolti aneksitte ya cusbuseeni fakaanam kinni kenelle farriimeh yanimma. Baaco habba Ismaacil Cumar Geelle tokkel abeh yayya bal. Yeeyu gumcati urihi cundaani takke doolat habbaha issiro wagittah tanim kinnihi ella cabuh kaaduuna namma macallim kinni issiro hayteh tanimi tuh togorrake cayyu wagittam kinnihi Cumar Casan ke Cummad Malu kinni issiro hayteh tanima prof d'histoire géo ke français leeninihin raxakaatu maxat yaabinka. Yeeya fiirukko issiro hayteh tanim baaco habbal Ismaacil Cumar Geelle cayyu hafakka yaabeh yana Cumar Casan kinnih usukka issiro tugaxtaki cundaane tayra kaakayke inaytaan mandaral inki geetimma yeeya formation ke taama raxat kah ane waytam ke keeni faddintamay defli cundaane takka tattubic taamata mangom way tokak linoo kinni iyyem usukko. Tootiyal kaaduuna baaco habba away araxat hayyeenimik dayyi ayyaamaha koono boolu kama takkeh tan kontineeraata siyyan amaateloonuye hutel disneta kay tayaara booray kaaduuna disnekak cidmis waytatanih too tayaara booray disnekak cidmis waana fiiko baaco fikaanah missoosaanah bixsah yammari kaaduuna amaatele kinni iyyem tohukkalla misidexolo celwa kinni heenimiyye too taama cidmisehi too taama sinnih kaadu cundaaneyti edde angalukko bixsaanam faddinta kinni baaco habba iyyemiyye mango geroh tanna taamay araxat hayyeenitani agriculture projet kaaduuna yifukkuneeni gillaabi tugaxteki maxa habe waytaana kinni tokkel cundaaneytak iyyemi gillaabi wagittaamah mango projet ja nuyfukkuneh mango maalu edde cexe mango baritto kaaduuna cundaaneytah abaanam kinni eddenemeeteh iyyemi cayyu lecaraka gillaabi dadlisaanah bixsaanah abaanama cundaaneyta lecara kinni cundaaneyta faddimmittah tan gillaabi xiltaamaka keenih nuyfukkuneh too taamata digga maxa adxe waytaanah bisoh hee waytaana kinni iyyemma. Akki lecaraka togorriya fakka yaabeh yanna sacala Cummad Malo usuk isi lecaraka abud o maalu beyoonuhu gita dayyi kekka geewaanam kinni warsemiyyo tokkel kaaduuna togorril tanih tan madaba maalu mali kinni iyyemma foo ellalle waytah tan arxala manninnal abud maalu hirgitnooye baaco habba tokkela ayyunti taamah madabitte daxtar takkay, caafiya takkay, tubbaritto takkay fare madabitte inkih tokkel tani kinni togorril geetimta kinni warsemiyyo tohukkal poor yani bal coggiti yanim warseh dadal kaaduuna tokkek yabdice too dadalitte inkih tabdiceh tan wacdina foo mayan ittaanam siinik mannal oggollaa iyye. Tokkel tan taamoomi sinnih abe wayteeni sinnih bisoh hee wayteeni dadal allih gere wayteeni togorri marak sitta baru sina motomeeteh tan dadal dadlisaka bisoh ittaanama siinil taniyye. Tokkel fakkimmatah tan poor takkay, tonnah kaaduuna tayaara boora takkay, bal coggita takkay kulli gititte taama elle cidmis waytah tan arxala too taamoomi xagiida geddu waytah tan disoosaay mango mari kaaduune eglaali inkih gereloonu too inkih too maalu beyoon waana togorri rakaakay kalayde tanfuc waytam gersi rakaakayitte hinna inaytam mandar hinna. Tootiyay kena motamaateh keen fayyamaateh iyya diggeheeni dabbeheeni togorri cundaaneyti sinnih taama axluqaka sinnih keeni kelle faddintannala bisoh haana sinni rakaakaya dadlisaka kena muyamaateh yanna maaluke khayriyaati loonuh iyyay taama xeltaamata ken rasul elle geetimtam usun digge haana dadlisaanamattanim kinni baaco habba tokkela kassiiseh digge eddeyyeh yanim. Yeeyi kena muhtanimit sinnih diggi kinni iyyaanama faddintam kena muhtamaateh tanimiti kulsale egaddageyya gumcati urihi doolat habbake cundaaneyti fanalehekkeh yan angaara wagittah tanim kinnukuy tokkel doolat habbakka sixe kasloytah yan Cali Datu kinni daagusnemi usuk Cafar fatnakiyyem aapenno. Asaakunne kaah tubleeninnaha kadda farxatanehi. Ahim koh tas cassemi baaco habba asaaku cundaaneytalluku 4 saacat, 4 saacat keenilluku walalak sugeh, keenik yoobbeh, keeninnah yaabeh, keenih gaxseh, tukteena kaah issereenih, gibdaabina telle ciisheneennaha kaah warseenih, usuk kaadu keenih warseh. Alxamdulillah, asaaku anu innihi farxaana kanihi, asaaku kaddayro arxihi, ka taarikhayro arxihi, yalli hinnihi, annah yan angaarow neh kaadu gereleennaha, akke sidii xalsa edde sugne, taamat sugteh gabuuti haddala caafat caafatah genneh, rakaaka rakaaka genneh, inkih cundaanaytan inkih soolisneh, cundaanaytan luk daffeeneh, wa huggeraka asaaku akkel kembaahneh, sinnih, sinnaafaka baaro habba luk yaabeenih, essero kaalabeenih, usu kaadu keenil gaxseh, yalli idnih ta daffeenaka khayri yawca yannaha, yalli idnih baaro habba unkac inna, cundaanayta kaadu unkac inna. Afax Giidari ittalluk abit malaka Maxmud Cali Yusuf tonnah marxu gab, doolataka marxu gabbaaceh inniya Masrik inaytan mandarah ractahtan ker mandarala ligcara ficmattanihtan baaruraka Afax Giidah malukci abtehtan daffeena akkinni abbiyeh yanim. Tama daffeena elletekkem ligcarab madab kinni tuh Masri kinnuk daffeena akah abeenimi tingile Amerika Jerusalem Israilik inaytan mandara akak ittehtan tiya toofekke kinni yabluunuh yutukkel Afax Giidai ittalluk abit malaka Maxmud Cali Yusuf tamakkel abeh yan yaabala iyyeh yanim 1960 ke malxiinih saakkuk Falastiin luk sugtehtan xedmay tuh lutet baarotettih yaargeeni toottiyal kaadu urih elle nanno kinni iyyem aydaaduh tanim kinnukuy gabooti dumaak toottiyal tani kinni iyyem gabooti diplomaasi sacala tamakkel abeh yan yaabalay akattuh kaaduna tama baaruhu Falastiinih tugaxteki tasaakutet imetetih yaargeenim faddinta arxuk kinnih yutuh kaadu gabooti dumaak ittehtan cangaral elle tani kinni iyyeh yanimi Falastiin ayyunti kaaduna Qudsim magaala inaytan mandar abaka ken baaro kaadu keenih yaargeenim faddinta kinni iyyem tamakkel amu geraaka abeh yan yaabal. Koosit malakaye barlemaan fantaraw gabatelle Cali Xasan Bahduun isi taamah madabala Japan awlaytuh yan Koji Yonetani kinni edde yongooroyeh yanim. Tonnah kaake kaallih timetehtan irgat yongooroyeh tama irga tamakke elle yemeteenih yanin araxala keenih abeenih yan garayyuke arxibal kulsale gadda kinni gaxseenih yaninim koosit malaka. Namme daffanateenih yan callaye ittalluk abit kinni edde yaabeenih yaninimi tuhummay kaadu tasaaku Japanak kaaduna awlaytuhu yemeteh yan marah inkih kulsale gadda kinni gaxseh yanimi arxiba kinni keenik iyyem koosit malaka tama angarwal abeh yan yaabal. Callaye ittalluk abit kinni cande waadul edde walaleenih yaninimi tonnah kaadu. Caafiyat malak Doktor Jaamac Cilmi Cokiye isi taamah madabala Caalam Banke afaka nirasul yanih yan atuse kinni edde yongooroyeh yanim. Tama angarwal kaaduna saculti kinni kaallih sugtehtanim tuh Inspektor Saalix Bunita edde anuk kinnih yutuhummay tama daffeenah tugaxteki tama daffeena kinnuk yutukkel tawaya caafiyat wazaarat caafiyat waadulu rasul gerisahtan taamaya rasi caafiyat kulsa abahsisaanamih malake makkol gerisi haytahtani to taamumih maaliya xatu abtahtanim Caalam Banki xatukak abah yan projejah kaaduna tu guftekke yabloonuh kinni tasaaku tama daffeena abeenih yaninimi namme daffanat kaadu walal ittalluk abiti tuh kinni elle yukulseh yanim. Sayyoke daalam malakah tana Muumina Cummad Xasana macalle irgaha fuuxata anuku dekel mandaraka tractahtana shekaytike kutabuyay tonnah yoobuki kinni guftehtanim. Shekayto gereeni gamadal kinni malake tatlih timetehtan irga casceela garit ractahtan kutabuya gereenih yaninim. Elle yemeteenih yanin arxala keenih garaytem mirraytuke mansafitte malak Maxammad Cabduqaadir Muusa Xelemi tonnah Sultaan Goobacad Sultaanah yan Sultaan Xabiib edde anuku tonnah Prefey rakakay migilisih abba tamakkel kah ubullahaytan innah kinni keenih gareenim. Dina ummat inna tennake, ummat xaatin inna kaaduna argen fattihi, to sine timete, tedda yosanamaha, gadda sine gaxsina, away kaaduna diloktat hinna i kaaduna tetullu kammetan, maraka inna kaaduna arxibisanama gadda sine gaxsinahay, inke han kaxsunnohi, sine fambahtin tina tetele, isin kaaduna ittanam tina tetele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Caga Bubti, Sayyo, cundaanetay, kutabuyi shicbik inkih innama, adaqaluk ne dayyo sayteni. Maqenna malaak ke sayyo ke gaala malaakahtan. Mudane Axmad Xasana, tet ke, tet delegaasyonin ka, tet lukeni, tet wazaarata mas'uuliyin ke, annaq ne ciri fayteni, ha malaakay kaaduna, sayyo malaakay miiteh ya kaadu ciri fayteni mihi, gadda siini gacisna, siini kaadu yalli, siin wadgeni, duca siini habna. Saaku malaaka, sayyo caagida ke, innama, tanih mit kaadu siin luk walaltah, sayyok daagabtan faddah, wonna luk kaaduna dacaraka, abbobtihtan makaabanaka, kaadu daago abaka, adda siinik tabbay, weysa tanim siin luk awulluy, weysa cukuumat ke, tet wazaarata, araca siini haytihtan mashaariic siin luk yaabile, dudda luk kaadu siini habtan faddaamat yaabitile, isin kaaduna, tetil taceeni faddaamat taabsitettonu, inna tet wazaaratan kaaduna, ane wayta geerihitat, ractam kaadu siini tabsile, dayyosa siinik inna, Mudane Axmad Xasan awa hinna tamaatimi, maqe siin gufta, sayyo caagidal maggo mabte, maggo dadalabte, toot yala kaddana tet faytitna, nagayte dayyosa siinik inna, insha Allah. Mirrayti malaaka Maxamad Cabduqaadir Muuse Xilim kaadu yaabihiye malaak iyem Aabin Cafarfad. Asaakuna amah keeti siin fuucaltanih, kaaduna cusbamah tanimihi, baaroh habba gbi caagid kulla fuucat lemmea, cusubihi 20 ke 1 burso yaanahay, 60 ke 1 kuk sugtihtan dibitiyat labhaka, 10 ke baxra kursi, aga fuuc wayi. To wacdinay, aga bitiya salafat matana harcehi, yima canda mu'mina siinih warsileh, is kaadu siin baaroh barray, cusubihi away, eddak tamaatimea, taarigi ha baaroh caagidin lenine nagay taarigi, agbi caagidat maggon taamittih, to wacdina is siinih bahtahtanin ke siinih habtu aytanata siinih kaaduna yaabili. Gadda siini gaciso. Asaakuna maggo messerteni, nummah siin daktah messerteni, siin daktah me daktah kaaduy. To wacdina, wo esserteni teninimi ke, dumah amannahtan suurura kok sugte, amannah yalma tuk sugeni, esserak sugne, tammus ginna itteni, dumi wer yaabimi, ik cafu siini gacisna, nena cusubuk awa yimetehi, nahar 3 tamaate yima canday, wo nahar 3 itemete, dumi warak waanan tetil haanam kaadu nek cadmaanelehi, wo ninna darraacisennu. Ana makke conseil régional wacdina siin gufe suge, to saakuna macay, yinna hedde abtenimi ke, namma marac dagisne, namma maayyo esserteni sugteni. To, naharaka iskooluku wurri maacol yaqmekke, jignanik letteni, hayron yaqmenitten. To arac bixeyo tcelta, iskool arac. Ammahaka, karti problematate yabteni, karti laqcokak nece, karti teta culusne, to karut waynahatteni, to karut siinik mus ginne duluk waq sugtebi, Yoogoki, Sankalay, Gurcabusuy, Boondaray, inkih karut culis mara karut waq sugeni. To caagidiki, dixil ministirataka, sidiica ministiriki, Xasan Cummaday, Muusa Axmadi, dibitiyata, eddaanuk dixil dibitiyatay, inkihi, préfetluku, laqcokah gaabusseni, marxine boori halfi. Yakkin kartiki, nanu nece biisaaku. Eni ministir kaadu eddiya naharsi malaaka, Cali Geelle, inkih eddaanuku, to miresi gabaddeesse gelle, siin karutuhu laqco, ixeeni, karut baahaananke. To karut yay, to wacdinay, vote diihinnaya, nanu wol vote sabbat habneminnay, nitomuku, asa gabat luk sugtihtan karti wayte, bixisnu abnemikala, ninni giibi kaxuakay, siin dakten naarge, to himi, neka hayteni teni nabbinuhu, woh kaadu nanu siin gacisnan fadintah nik taama, iyaanama habne. Sayyo ke daala malaakahtan Muumin Axmad Xasan kinni kaal xiggiltehtanimi malaak ittem Aabbinnu. Cisha salaatih uduriyu fecda uk raactih tani dhal an dab uk raacin. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة، وابعثه اللهم مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد. Daaguk horacteh tan edde kinni elle nen dibbim. Etiyopiyah fag gabutil yanih yan awlayti carta kinni gereh yanim Tokkel Abdillahi darara okke kinni kah garaytim carta prefe kinnuk. Elle miteh yan arxala carmiceh yan garayyu kinni kah abenim Tokkel kaaduna kaalli kaake kaallihi yemeteh yan maraha abeenih yan garayyului caatayi sugeti kinni kenih elle garenih yanim Tokkel kaaduna duma ka Harar ke tunnaha Harar ke carta fanata yanih yan ittalluk abit kinnihi toh kaadu tasaaku tu bisoh ka kinnihi elle miteh yan arxala carta ka mango arxa kinni yemeteh yanima. Carta ka mango arxa kinni Tokkel ken yubulleenih yanim tamakkel kaadu carta elle yemetenih yanin arxalay carta prefe fooxat ka anuk kinni tama mara kaakaytuh Etiyopiyal yanih yan Harar ke gabutil yanih yan carta rakaakay kinnukuy tama mara kaakay fanata yanih yan ittalluk abitiy tasaaku tu bisoh ka dadal malaake makkuluk kinnihi tama gufne kaaduna akattuh carta rakaakayla carmicuk kinni tekkeh tanima. Tubbarittu wazaaratta waktah yan daawu kinnukuy tubbarittu wazaaratta tud itaadde makkaabih inniyah yan Maxammad Cabdalla Mahyuubu taway barittu xaagida elle takkeh tan iskoolat Calayli elle takkeh tan iskoolah arxa kinni yemeteh yanima. Tamakkel kaaduna maggo iskoolat kinni gereh yanim tama irga elle temeteh tan arxalay toh kaaduna Estade Municipal Tokkel rakkibuh iskoolo bartah yan urri cidmo barittu kinnukuy tu urri fanata kaadu xarsa kinni ibi kocsoh waadul tekkeh tanim toh Gashamale iskool ke balbala assate iskool kinnukuy ella xabuh kaadu isa Gashamale urru kinni orbisseh tanim. Tokkel taway itat oobeh yan cundaanitaytuh ispor waadu ke caata waadul inkihi to isa orbisseh yan cundaaniti kaadu ah ka sarruh ella xabuh yakkuwah yan takkuwaytah tan xarsal kaadu toh Avril arsaka 26 kinni tu xarsa akah akkelem to cundaaniti kaadu itat rade eluna xarsahay toh tigir waadu kinnuku. Balbalal cafayda kinni tekkeh tanima. Tama cafayda abbitimi balbala makaftaha abbah yan Waabari Nuur Cileye kinni. Waabari Nuur Cileye kinni. Tama cafayda akah tekkeh tanimi balbala makaftaka kaslim miglis diseenimihi kunuyhaytu liggidi yen dibbemihi cafayda kinnihi tama cafayda kaadu carmicuk kinni tekkeh tanimi Tokkel yaabi mari ka kema binu cafarfat. Koomin abbaha shicbinkihi ittallo bulluy dooritteh yanih doggaak nannoh wet yalaane sexemih gadda kah gaxsna. Laka taawa inkihi tanaadhiga yot xeltammayi, Aadanay fiis birizaana kaak yani, Xamzay, inamadigi wa inamadeydi weeyaanoo, naaf Soomaali in baan ku darnaa, af Cafar in baan ku darnaa. Abara farxaan akkahnani, farxata kedde nannomu, Konsoy kartiyali, kono hayto sanat gexemi cafaydaha, koomin abbane seexehi, koomin abbane seexehi, eeli eddaanukuy, fiis birizaan eddaanukuy nonu, Waabale Ceere yanoonu nus sida sabiil abba suge dumay, asasiyonaata kinki yaadhigen birizaana sugehi, nonu duma kaali ibbide marah nanno hudih kaanna bideh kaadu. Kolkii hore isaga shicibkii balbala sosiyete siviilkii birizaan buu ahaa. Kolkii hore waa na maamulayay, maanta waa na Rasi daaguk laxabut magitni caalam daagu fanna kinni tabinnumu caalam daagi haddafukutni abtuf tabar takkeli innah tanim Intisar Ibrahim kinni hiyye. Intisar firuk, salam alaykum. Wa alaykum salam. Intisar, tawai daaguk cimbul kaadukah arxuk sugennaha Falastin abbah yana Maxmud Cabbas kutba kinni xeelim magtuh gallimruh miglis fuxalakaatu kutbah maxayyah? Yeyi, uri xeeyan kutba hinna xeeli kinni February halsak 27 waytah tanayru kinni tuh gallimruk wagri miglis kinni ka elli cambalanan February halsak 27. Taman ke sagaala February halsak gallimruk miglisidi dawa kinni Israel ke Falastin xaagidal kadda ayruyu yasakadenih kinni tuhuyu Falastin abba Maxmud Cabbas kutba wagri miglisidi 27 yaxuwama Kuwaitik awlaytuyu galli miglisidi kinni teybilid cindaagi warakit mari fuxalayi usuku yamatim tunnaha ka decte ka xaagidih derretan Kuwait kinnihi tuh kaaduna Kuwait awlaytuya Mansur Al Utaybi kinni adeh yaabal daagi warakit fuxal iyimo. Wagri miglisidi kutba yaxeehe tokkil kaaduna ka elli cambalanama Falastin xaagid keyi Amerika xaagid kinni. Kah naarigennaha Amerika dawlati habbayan Donald Trump wuhu tunnah Israeli tunnaha Jerusalem caasimat iyik wadir kinni Falastin ke Amerika xaagid kaaduna agaagul kinni tuh kaaduna namma baaruhu fanat yanih yan mushaakili tuhut inki yaabanam kinni ken cambalanam taman ke sagaala ya ibticeheni tunna kaaduna taman ke sagaala fakki mele tuhu daffeenay 27 kinni Maxmud Cabbas Falastin dawlati abbaha yani kutba xeeli tuh kutbat kaaduna mangum kinni cambalanamay tuh ayruhu yasakadonu kinni tuhu daagi warakit mari iyey bilece tuhu harakay tuh saakuna maxakkele yanama. Yeyi Intisar, gabbi calih Afrika la tawai kaadu min arxuku baaru kadda kaadahu bakke elli haanah yaninna arxa kinni hiyyi tuhuma kulsale gaddageye. Intisar, abri daagi amagdetni kiyadi hadhacaluk nanka xisini kulsale gaddageye meci barayo. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.